Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan-akan yang ganteng-ganteng, yang cantik-cantikan ya, bagi akan-akan yang kepengin terbebas dari semacam penyakit batuk, flu atau penyakit tenggorokan lainnya misalnya, akan-akan itu bisa ikhtiar. Salah satu caranya adalah dengan mengkonsumsi buah nanas atau membuat jus buah nanas, atau bisa juga dengan membuat air buah nanas, sari buah nanas, atau bisa biasa dikenal dengan infused water atau apa ya. Tuh, ini kita kebetulan lagi di kebun penduduk atau tepatnya di atas gunung atau di hutan penduduk nih ya. Ada pohon nanas. Nah, buah nanas itu seperti ini buahnya kan. Tuh. Nah, lalu bagaimana caranya membuat air buah nanas atau infused water ya? Caranya untuk istilahnya mengeluarkan dahak ketika batuk, atau paling tidak untuk ikhtiar mencegah batuk yang makin parah. Di antaranya satu, sediakan 100 gram buah nanas yang masih matang dan fresh, segar ya. Yang kedua, itu sediakan 500 ml air yang matang, air mineral. Terus yang ketiga langkahnya adalah sediakan wadah yang ada tutupnya. Lalu campur 100 gram buah nanas yang sudah dipotong-potong, sudah dikupas ke dalam 500 ml air. Lalu tutup rapat-rapat dan biarkan selama minimal 5 jam. Nah, kalau akan kepengen minumnya secara lebih segar atau dingin, bisa dimasukkan ke dalam kulkas minimal sekitar 5 jaman ya kan tuh. Setelah itu nanti baru siap untuk dikonsumsi. Nah, ramuan atau air sari buah nanas tersebut itu sangat bermanfaat bagi akan-akan yang kebetulan sedang batuk, atau yang kebetulan sedang itu istilahnya apa namanya, banyak berdahak, bisa mengeluarkan dahak ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.